Ìṣirò owó. Ìbéèrè: oníṣòwò kan ta ọjà kan ní náírà ẹgbẹ̀rún méjì ọgọ́rùn-ún mẹ́rin pẹ̀lú àdánù ogún lé márùn-ún ìdá nínú ọgọ́rùn-ún. Ṣírò iye ìnáwó rẹ̀. Ìtumọ̀ ìbéèrè lédè Gẹ̀ẹ́sì: A trader sold an article for 2,400 naira at a loss of 25%. Calculate his cost price. Ìyànjú: iye títà dọ́gba sí náírà ẹgbẹ̀rún méjì ọgọ́rùn-ún mẹ́rin. Jẹ́ kí iye ìnáwó jẹ́ x. Nítorí náà àdánù dọ́gba sí ogún lé márùn-ún ìdá nínú ọgọ́rùn-ún ní ti x. Nítorí náà àdánù dọ́gba sí ogún lé márùn-ún ìdá nínú ọgọ́rùn-ún lọ́nà x. Ó dọ́gba sí ogún lé márùn-ún lórí ọgọ́rùn-ún kan lọ́nà x. Ogún lé márùn-ún nínú ogún lé márùn-ún ó jẹ́ ọ̀kan. Ogún lé márùn-ún nínú ọgọ́rùn-ún kan ó jẹ́ mẹ́rin. Nítorí náà a rí ọ̀kan lórí mẹ́rin lọ́nà x. Ọ̀kan lọ́nà x dọ́gba sí x. Nítorí náà àdánù dọ́gba sí x lórí mẹ́rin. Iye títà dọ́gba sí iye ìnáwó àyọkúrò àdánù. Iye títà dọ́gba sí iye ìnáwó àyọkúrò àdánù. Nítorí náà náírà ẹgbẹ̀rún méjì ọgọ́rùn-ún mẹ́rin dọ́gba sí x àyọkúrò x lórí mẹ́rin. Náírà ẹgbẹ̀rún méjì ọgọ́rùn-ún mẹ́rin dọ́gba sí x lórí ọ̀kan àyọkúrò x lórí mẹ́rin. Gbogbo nọ́mbà tó bá dúró lórí ọ̀kan. Ìdí nìyí tí a fi ọ̀kan sí abẹ́ x níbí. Wàyí o, kí ni ìlọ́po àwọ́pọ̀ akéré jùlọ fún ọ̀kan àti mẹ́rin? Ìlọ́po àwọ́pọ̀ akéré jùlọ fún ọ̀kan àti mẹ́rin. Ìlọ́po àwọ́pọ̀ akéré jùlọ fún ọ̀kan àti mẹ́rin náà ni mẹ́rin. A máa kọ mẹ́rin sísàlẹ̀. Ọ̀kan nínú mẹ́rin ó jẹ́ mẹ́rin. Mẹ́rin lọ́nà x ó jẹ́ mẹ́rin x. Mẹ́rin nínú mẹ́rin ó jẹ́ ọ̀kan. Ọ̀kan lọ́nà x ó jẹ́ x. Nítorí náà a rí náírà ẹgbẹ̀rún méjì ọgọ́rùn-ún mẹ́rin dọ́gba sí mẹ́rin x àyọkúrò x lórí mẹ́rin. Mẹ́rin x àyọkúrò x dọ́gba sí mẹ́ta x. Nítorí náà a rí náírà ẹgbẹ̀rún méjì ọgọ́rùn-ún mẹ́rin dọ́gba sí mẹ́ta x lórí mẹ́rin. Ṣe lílọ́po alákọ̀ọ́rọ́sẹ́. A rí náírà ẹgbẹ̀rún méjì ọgọ́rùn-ún mẹ́rin lọ́nà mẹ́rin dọ́gba sí mẹ́ta x. Pín ìhà méjèèjì pẹ̀lú mẹ́ta. A rí náírà ẹgbẹ̀rún méjì ọgọ́rùn-ún mẹ́rin lọ́nà x lórí mẹ́ta dọ́gba sí mẹ́ta x lórí mẹ́ta. Mẹ́ta gé ẹgbẹ̀rún méjì ọgọ́rùn-ún mẹ́rin, ó lọ nígbà ọgọ́rùn-ún mẹ́jọ. Mẹ́ta gé mẹ́ta níbí. Ohun tó kù sílẹ̀ náà ni náírà
ọgọ́rùn-ún mẹ́jọ lọ́nà mẹ́rin dọ́gba sí x. Nítorí náà náírà ẹgbẹ̀rún mẹ́ta ọgọ́rùn-ún méjì dọ́gba sí x, tàbí x dọ́gba sí náírà ẹgbẹ̀rún mẹ́ta ọgọ́rùn-ún méjì. Nítorí náà iye ìnáwó dọ́gba sí náírà ẹgbẹ̀rún mẹ́ta ọgọ́rùn-ún méjì. Ìdáhùn: ẹ ṣé púpọ̀.